Horas madhita saluhna amanginang. Horas manang dihamu saluhna amanami inanami namadhoti partang yang di begas nabi melalui live streaming. Atong tapasonang ma adorak somartangya kita sotik kupabutuh kami anon duksidung di acara nomor 5 di tangia pangodianon korsian ina maranata diuruti mamuse kor ama atok tapasonang ma martang yang naho mahita di bagasa rohat tabi martang yang mahita. Amin. Maret de mahita sebukude nomor 10 ayat sada dohot ayat 2.
hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jahoba na posona si Jakob, marolop-olop tude batama ho alesa dok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni guarna, mar mulia ma baik kamu puji-pujianna, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan, holan ala asin irham sabindo, ubay na terbaik kami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonom mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saleleng-leleng na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di partengangata di Panginoon, imana tersurat di Jakobus bidu 5, mamuka sian ayat 10 tolu, sahatu ayat 10 alu, marsorik-soring mahita majahasa. Molo adong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk, martangiang maibana, molo adong na marlas ni roha, maredde maibana. Dungi pangulion ni tangiang hapersiaw ni ma namarsahiti, jala paheheon ni Tuhanima ibana, sesama nang dosana, molotung adong diulahon. Jolmado si Elia, sabako dohot hita, gogodo ibana martangiang, unang joloro udan, jaladang ro udan ditanoi, 3 tahun ono bulan lelengna. Ima sahatna, martua ma na tumangion hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Marede hita sa bukide nomor 453 ayat 4. Urju hadirat
Ali Tuhan Jehovah debata amanami namar bangsa di panua kicang mulai tema Tuhan di sude denggan di basam namar muduhon ngulu nami dia kaarna salpo sahak tutikion dilihokodo gogo dihami dohot lasni roha dinalaho mangulahon aka ulon nami hami Tuhan nama ragami na pinasahatmu dihami saluhutna pasu-pasu mai bahen hamuliaon diho jala lasni roha hubuak kami di tonga-tonga ni keluarga doho pasu-pasu nang di humaliang nami ali Tuhan dison hami marpungu ruas ni huriam mulai sian wek sada rodi wek 12 napatu pahon partangyangan salisa minggu napinatu pani huriam Tuhan dohot dengan nami namar si dohot partangyangan di jabu nasidabe Tuhan sai homa nama dongani hami di sudenasa program-program huriam nanaing si hobasan nami Tuhan asa lehonoma disudi aka naposom kaparhalado naniluhoni amanami amang pendeta resort pendeta pos manebaho asa mardalan saluhu nadoh dinggan bahan sangat dikuarmu tarlumu bima di kepanitiaan tahun kesehatian sai homa Tuhan namang lihon gogos semangat dohot motivasi nadinggan asa saroha sa pikiran sada tujuan saluhu na panitia na donganan nya kaparhalado dohot akadewan manang seksi siantonga-tonga ni kuriam asa tarpatu pahami saluhu na nanaing sipatu pon nami Tuhan tarlumu bima namar hahonaan tu pesta gutilon dohot ulang tahun ni kuriam asa saluhut na sinitan ni rohanami boy tercapai jala bahen sangat dikuarmu matutu Tuhan mulia tema disudia kadenggan di basam na setoktong dope nama ramoti ngulu nami sahak tutikion naing hupasat hami ditangyang pangodianon saluh na ruas ni kuriam mulai sian wek sadaro di wek 12 mulai sana KPCPC dak dana remaja na poso aka nong dewasa na toras dohot aka amanami aka na tua-tua Tuhan sai homa namang lehon ibur magodang tuaka yanakon ni kuriam dohot aka di parsikola anna tercapai cita-cita nasida dohot na melanjutkan aka pendidikan nasida tu tingkak na tumibbo muse dohot aka yanakoni huriam na sodapot karejo dope sai homa Tuhan na mangalehon dalan na demenggan asa dapok nasida lapangan pekerjaan na demenggan Tuhan sesuai tu nah di parsiajari nasida di perkuliahan nasida Tuhan asa boy gabe anak na berbakti nasida anak si palas roha na biar midaho Tuhan doho na pasangap pon na torasna asa boy nasida tutu mengaktualisasikan na parbinotoan nasida doho akatalenta na pinasahat mutu kaya na konami suasongoni Tuhan tuaka ya nakoni kuriam na masihol nasida Tuhan asa dapot ma sirokak itu di nasida sai homa na patupahon na paradehon aka pasangan tu nasida Tuhan si sada haporseaon jala boy nasida membangun parumah tanggaon nasugud asa marlas ni roha matutu akan na tua-tua na Tuhan jala hami saluhu nape sai homa na paturehon akabogas nyaka yanakon nami sosongoni Tuhan tuaka ruas ni huriam
aka keluarga na poso na baru macalo pasu-pasu parsari pioni doho naung leleng naso adong kada danak sai homa Tuhan nama masu-masu nasida keluarga demi keluarga asa toktong di pagasan holong niroha nasyako toktong nasida di pagasan habadiaun nasion ho Tuhan saling setia saling menyayangi jala sudesi hol niroha nasida homa Tuhan napatu pahoni ala syakodo haroroan ni anak saya hodo Tuhan haroroan yak kapoparan pos dorohanami Tuhan disudi aka usaha aka tangyang nasida saluhutna homa Tuhan nama nangi honi jalan apa tu pahon sudah kana rikot di ngulu nasida songoni nang aka na tua-tua nami aka lansia kana sudah gogo na pek di podoman na alani parsahiton gali nasida Tuhan homa na pahirason rohanang tod di nasida marsiho nasida Tuhan ukak maban wagi cangi di nasida Tuhan asa toktong nasida marpanatap tuho di para di hodelen tu nasida tu ban wagi cangi oma Tuhan amaniup tangan nasida asa toktong nasida marsigatung tuho nang paloas si bolisi panengel-nengel si pareon nasida Tuhan asa unang lupa nasida tuho pos dorohanami Tuhan disudi ruas ni huriami tuhodo pasaton nami tarlumo bima di ruas ni huriam na tongon di pagasana kaparsahiton nyonya sintua jemanik boru si tanggang di rumah sakit pon nyonya pangaribuan boru si torus di RSCM amang Ersianturi pemulihan di Jabu nyonya C Manurung boru si Hombing di rumah sakit Penang amang Ersitorus boru Tambunan di rumah sakit Mitra amang J Lumbanturuan pemulihan di Jabu amang B Simanjuntak di rumah sakit Melia nyonya Hutahayan boru Panjaitan di rumah sakit Rituan Rikesia boru Hutahayan di rumah sakit Adyaksa songoni nang nasida nasohu gori hami be akan namar sahid di Jabu nasida benang di rumah sakit Petuhan manang berobat jalan asima roham dauni manasida Tuhan odo parmahana denggani odo Tuhan na membukbut saluhutna nasa sahid sian pamatang nasida pahiras nasida Tuhan pasu-pasu aka obat na pinangan nasida sian dokter dohot aka perawatan nasian keluarga pe lehon ma kesabaran dohot holong niroha asa gok dame nasida Tuhan laho patu pahon aka penyembuhani Tuhan tuho de pasaton nami asima roham asa bu nasida melanjutkan aka tugas-tugas doho tanggung jawab nasida di parumah tangga nasida be nang di aka parkarjuanna manang di aka usaha-usaha nasida Tuhan atong napos dorohanami oh Tuhan nama nabahon aka lasni roha di nasida saluhutna songoni nang ruas ni kuriam nanaing macalo pasu-pasu parsaripeon ima pasangan Frans Nomensen Panjaitan doho Romauli boru Simanjuntak na dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Mei di HKBP Cibubur tuho do pasaton nami Tuhan nasida do sudah aka keluarga nama kaholongi do nasa todong nasida pe pasu-pasu ma Tuhan nasinakap ni rohana sidai dengan mardaran acarai jala 7 loon kabi ruas na burju nasida ruas na boy sitiron di hapor siaw nang di pambahenan pe aka usaha perkarjuan nasida pasu-pasu tabaya kapacamotan di nasida Tuhan atong saha di homa kedua pasangan nom ali Tuhan di bata amanami saluhu na Tuhan hamina punga pada do bason kudang do aka
masalah-masalah wadu pihami atong napos marohanami tuho odo Tuhan namang lihun gogo doho bisuk doho sahala dihami songon ama songon ina nang pahalado di tonga-tongani parumah tangga nami nang di tonga-tongani huriam doho di masyarakat pe Tuhan asa saluhuna upatu pahami di ngulu namion gabi pasu-pasu ma tu sudi halak jala hamuliaon diho tokinai Tuhan naing u tangi hok kami hatam na pinasaha ni na posom amanami amang pendeta ceha harahap saya homa nama masu-masu nasida taruli hami di sude denggan di basam jala gabi bohal nami matutu mangulahon aka ulon nami tujuloon atong jonjongi mapungan nami on Tuhan muliate madiho sesai madosa nami mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangyang nami on amin.
Maredehita sebuk kede nomor 620 ayat sada dohok 2. Martanyang mahita. Asin rohama dihamu dohot dame na sian debata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Koras madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hatan di debata di pertanyangata di bodarion imasian buku panurirang jesa Jeremia biddu tulu ayat sada sahat rodi ayat sia. Panurirang Jeremia biddu tulu ayat sada sahat rodi ayat sia. Ujahaho matuhita songonon matar surat lisi. Hasesitong di baga-baga taringo Tuhan memulak sian Babel. Dungi Roma hatani Jahuba tu si Jeremia pahadua halihon dina tarhurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Songonodo hatani Jahuba napasitokon baga-baganai. Jahuba nama jadi hossa laho pasuton. Jahuba do guarna. Jojo maho tuau asa hualusiho. Asa hupabotohon tuho hata akkanabulun dohot nasokal akan naso binotomi. Songonod do hata ni Jahuba debata ni Israel taringo tu akabagas ni hutaon do taringo tu akabagas ni akaraja sian Juda akka naung niloha bahen partanobatoan dopak akka salosap dohot dopak akka podang. Adong pe jolma masuk tu bagasan laho marmusu do pakhalak kasdim asa gohanna akai do bakini jolma akka naung hubunu di bagasan muruku do di bagasan rimasu ala nong hupadau bohiku sian hutaon binahen ni saluhut hajahaton nasida idama ausad diri paheheon tunasida hahisaron dohot hamalumon jala pamalumoku nasida jala au papatarhon tu nasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot jala au manugyo mulak akan natarbuangi siya Juda dohot akan natarbuangi siyan Israel jala au pahoton nasida suang songon dimulana jala au mangurasi nasida sian saluhut hajahaton nasidai namardusai nasida do pakau jala marpamuati rohakku di saluhut hajahaton nasidai namardusai nasida do pakau jala nanioson nasidai yau jala ikon gabi barita silas ni rohakku hutai bahen puji-pujian dohot hamuliaon maradupon saluhut bangso parbegu di tanoon akkana ubegi saluhut nadinggan nahubaheni tu nasida jadi tarsonggot jala akahitir nasida mida saluhut nadinggan dohot mida saluhut hutaon nahubaheni tu nasida
ima sahatna. Hamu nama nami na nami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Turpukta nahujahanakin manang natabiginakin ima nagabi epistel di hari Minggu na nengro. Ima di Minggu rogate. Dangapala takas molo tapahobbar tu guarni Minggu nakin ala epistel tu hari Minggu doon namar guar Minggu rogate namar lapatan martangiang manang berdoa dangapala takas nakin molo tapayutiut ate turpuk tahun hona tu lapatan di tangiang jala molo tapaubu nakin manang tapadumu tu turpuk epistel di pertanyaan ata imana gabi jamita tu hari Minggon baru pe jupang ta hadomuan ni guarni minggui tu turpuk epistel di Bornginon ala memang epistel songon bui dokonon molo di dokon na julu patu julu ni jamita alai boiro pengantar tu jamita manang pengantar lau mangatu si jamita alena pasti amanginang dang asal dibuat turpukona teh asa tabereng jo songo dia do turpuk tahun hobbar tu guarni Minggu rogate nah tapi dang apala adong guar rogate manang martangiang disi songon epistel di pertanyaan tanakin uju martangiak kamu nina jelas do hata tangiang adong disi hamu naman hami inanami sude ugamo do mangajarhon dohot manaringoti taringo tu tangiang dang adong ugamo na so mangajarhon taringo tu tangiang las ugamo dia be termasuk ugamo ni halak Batak pe ya amang manurung dia aima nasida mantan sianido ate adong do tonggo di siate tonggo maguarna molo di hatak halak Batak manang di agama Batak rupaning jalata budu halak Batak mangalapati taringo tu tangiang amanginang dakku boto apakah itu muncul setelah ada Kristen hadir di tanah Batak manang adorang suadong halak Kristen manang hakaristeno dupi di tanah Batak nama dok satu ngani ulaudo tangiang hira sudedo halak Batak mangatusi hira sudedo halak Batak mabotoi alena tapi sasitong na molo tepe bagas rupaning lapatan ni tangiangi satu ngani ulaon nga bidang lapatan ni dah nga bagasi rupaning diurupi tangiangi do hita diurupi tangiangi do hita lau pasauton akan naniulan ni tangata namar lapatan molo diduk naki satu ngani ulau do tangiang berarti akasi pertangiang adong do pos ni rohana ido lapatan ni asa molo dang adong pos ni rohana tahali tahapur syai hata nama dok satu ngani ulau do tangiang nggak ada gunanya itu pos ni roha do tangiang amang ido songon aku dok naki sudi ugamo mengajar honi do tapi marasing-asing pada dapot nasida alisa ada do tujuan ni aka tangiangi tarlumuwi madihi tahala Kristen boy do konon molo ditaringoti taringot tu tangiang parsaurat tadu idok di bata deleta marsaur do idok di bata inang jadi molo taboto parsaurat tadu di bata rocking parsaurat tai baringgas mahita martangiang ay nama kata tayo do debata do hita molo martangiang ada komunikasi dua arah dan satu arah dua arah do ido makana di istiani halak Batak tangiang dan martami jojo do begi do pe di Jakarta martamiang mahita nina amang bais na narak bagasan martamiang mahita nina HP tangiang sian hata tangi dengar jadi dua arah saya mendengar Tuhan Tuhan mendengar saya ada komunikasi ada persauran adong pakatatayon molo tatu si manang ta haporsyaido na persaurat tado tangiang ido debata nung nadinggani
Berarti solhok mahita mululam juk maka tataya teh. Kan akan ajonok, akan soulmate, akan nasaroha, akan ada porohana, masih holdui. Meradu WA. Nah itu ada dodong video kolon. Ate, buhita pabereng. Hei, Eda, lagi di mana? Neteng kan? Ini masih selfie. Itu dah. Asugari sogoro hatta. Mar telepon mabar, nasalah pici din. Mati. Itu dah. Ale mulut tabu persaurani. Tabu maksudnya terbuka. Itu dah. Itu tangyang. Doson songonido tangyang tamul persarata tu debata amanginang. Tabu pakata tu debata. Dang diatur-atur tangyangi. Ali Tuhan debata. Aman nami. Ababababa namu setangan. Ya. Biasa saja. Itu dah. Dang pula dong diatur-atur mulu hita namar dongan kan. Itu dah. Badoleh, bah ima doleh bah. Ai sawina tu bah. Songono baga desimlay ulu bah na hupijam don na musik kan. Ala tabu pakka parsaurani. Songoni do halak namar saur do debata. Denggan parsaurani adong pakka tatoni. Nah, tapi di bagasan tangyangi adong pangiduan. Adong pangiduan. Tetapi halak nam makalo mohon persauran ado debata dang pala ikon adong pangiduan. Dang pala ikon adong pangiduan ni. Sadok maka tatayaw do debata. Tabu do na makatatayon. Gari to dong hatta tabu pakatay makatataya teh. Lama tu debata. Amanginang patuduhon persaurat do tanyangi. Hita do debata do hita. Nah tapi songona hudok nakin juk do disigai pangiduat tai tangyang tai persaurat tai. Alamul madabu hita tu pemamahan bahwa doa itu adalah permohonan sabing ansih. Sudi neta pangidui di leon enang. Gaung. Aku saya hutangnya kau agak moro otik degikon. Samarne yang otik. Asabu bebas si bahicak mardel itu dia dang hosa-hosa. Tabu do molo deging di basong namang si hiti. Anggo amang si gultum sadu pado hami. Ate. Ya, tabu do pag deging ngonin pas tibo otik. Ya iba pedek mok hafal kan begitu ya. Ale godok matuhamu. Jok do iba mungkin mangido Tuhan agak marni yang majonnya notik bah. Asa unang pasop itu dagingon rupaning. Tidak semua doa dikabulkan Tuhan inang. Unang gabe menek hapor siot tadi si. Songon dilansia nakin hudokon songon hita maradopon geleng tai dui. Dang sudina dipangido geleng tai talehon. Sudi talehon. Tahu. Ba mulu sudi du talehon ba setabi dak dinggan cara berpikir nak, nggak sudi radik, minta semua, satu ngani ulaudo, tangiang. Di baheni tahu je maju mamereng di bagasan turupuk tahun. Songod dia do, tangiang, hobar tu turupuk pertanyaan di Bornginon, nah tapi dang apalah disinggung masalah tangiang disi. Dan yang riko tabo tau manginang, na berjuluk dia akan martangi yang hobar tu turpuk tahun ima ikon jupang do di ngulu nisi partangiangi pos liroha ikon pos dorohata namar tangiangi jala ikon porsea do hita anggue pastilah alai godang do halak ragu di haporsionai ragu ibana di pos niroha itu di bata. Suku-sukun porsia dohita na ditangihon di bata tanyang ta. Porsia harus dan jangan gimana ya? Dang songoni. Tahu dah urusan Tuhan lah, jangan. Ditanyong di bata do sudi akad tangiang. Tanyang na songon dia pe. Manang nasalah pe didok jol matanyang ta manang na songon dia pe tanyang tadi tanyong di bata do sudi tangiang na porsia. Unang pitur laro hatta di jalodo di lehodo unang majo
So na hodok nakid do yastuan nate. Natoras. Suri dipangido. Taleon daong. Alay naso dipangido geleng tay uludo ta. Taleon. Ido dah. Dakuboto sarupa hita. Dan nakibi di jabu poho pumuna. Mulu mari minggu di pitor de bare do makna no. Ini kolekte kalian ya ini. Dakya dipangido dan gimana kolekteku dina. Pitor di padadi di. Di boto di batado ahana patut lehonon na tujolma. Jadi imam martanyang pos dorohata na baduahon pos dorohata uju martanyang hita dia lusi di bata tanyang ta ikon pos dorohata dia lusi do hapor siyaw doa manginang ujahan manang dasor ni na martanyangi dang hasomalan sabing adong do halak hasomalan sabing mulu martanyang kan ali tuhan pas satokin ngamale musik kan begitu ya hasomalat deh alai ikon tahapor siai do tanyang tay uju martangiak kita maingot taingot ikon porsia do hita ditangi hod di bata dia lusi di bata do sasitong na tanyang tay naso taboto do mangalapati manang maboto alus ahado alus ni di bata dang song kita tu geleng gak bisa namse kan begitu dang songon jol mahit de bata molo tu geleng tay kan nggak bisa nggak ada duit na julu itu juduk bigi di pinggol hu mak beli dusan dulu nggak ada duit habis menurut baju seragam bui do apalagi seragam di para hari Kamis kan do pengumuman para nata ale nggak ada duit baik majo bisa saja mungkin uang itu atau kebutuhan kita itu bukan untuk kita dulu dialihkan ke yang lain. Holani didok diturpuk tahun dia dulu jojo maho tuau jadi halak na martanyang sadok di pabotohon tu di bata napi nagidunay si hol ni rohanay sadok di pabotohon di bana ahano narikot neng lehonon di bata ati bana jangan-jangan dia minta 1 ternyata Tuhan kasih 3 atau 10 biar Tuhan yang bekerja Jojo mahotuau asal welusi honina. Ini pernyataan Tuhan amang, bukan pernyataan Yeremia. Narono hata di batas Yeremia madok tibana jojo mahotuau asal welusi asahu pabotohon tuho akana bolon nasokal akana sobinotomi. Wah ini luar biasa nih Tuhan. Ternyata dia mau memberikan dan akan memberikan lebih daripada yang kita pikirkan namang. Holani pabotohon gora gorne jowi bana pabotohon saluhna indah pada waktunya itu dah indah pada waktunya. Nah tapi di bagasan terbuang dosi Yeremia hati hai terhurung musaibana song dedo kondek sade terhurung ibana alani suguni rohani Raja Sedekia tikini terhurung ibana alai dulu jauh-jauh mahotuau lapatan sering dah berbicara dengan saya katakan kepada saya semua hubo to dohol somi nah tapi sasitong na di ayat di Matius onom ayat nakin nga hujahan nakin na lupa do musik maka kadang nahona kopiton murah-murah do lupa mang ate ya ipe unang ya ipe unang madoson na sidahamu ay diboto Tuhan Yesus madokon di Matius onom ayat 8 ipe unang doson na sidahamu ay diboto amamuna do narikot di hamuna adorang somangi do hamu ini pasti dari Tuhan. Jadi una pula pagejak kumol tanyang martanyang mga pekun gejang satu si Jokowi dang pola ngay boto Tuhani rupaning ya satu Ukraina habis oh ya do kita tu si merhua mahita tu si
Amang si maju tak mungkin heado tu Ukraina marang tu Rusia ala nasida di dep lutikinya teh. Ya. Ale mo lo song kita do mang. Mulai tu belige bi ngapuji Tuhan ate. Kan itu. Nah penting mau lo mangan, bamangan mak. Kan itu. Ale mo lo tanyang pangodianon, tanya ko masudi. Ay tanyang pangodianon maguarna. Mangodihon na asing. Mewakili tanyang teh. Itu. Di bahini na parjulu ikon adong do pos ni roha. Dia kasih pertanyaan. Ikon marhapor siaw do tangiang. Juju maho tuau asa hualusiho. Ido makana dong endekur na julu. Juju doau tutu haki nasay toktong tapau na mga lusiaka alu. Ano penatalu tidak? Iya. Ala memang tarapatu pada batado sudi. Tarpatu pada batado sudi. Ay didok do nakidiat onom. Ida ma'au sadiri paheheon tu nasida hahisaron hamamalum au do pamalupon nasida au patupon nasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot. Semua bisa dilakukan Tuhan. Atong pos marohata tangyang tai ditangihod de batado. Di satu waktu di sada tiki lehonona do tuhita dang tuau tu geleku dang tu geleku tu pahupuku ai diriku deh. Mungkin doa kita itu Tuhan tidak berikan kepada saya tapi kepada anak saya atau mungkin kepada cucu saya dang tu tetanggai tu dirit tadui ai hita do namanya dui napa dua hon ikon radedo hita maka nguluhon nani dok ni batas orang dok nakin dengar-dengaran tangi masih tangiangan masih tangian kita dok debata. Jangan hanya kita yang didengar Tuhan. Tapi kita juga harus mendengar Tuhan. Apa kata Tuhan? Ede bukedeta nomor 204. Saya jariau Tuhaku uju martangi yang mau di bahasa Indonesia adong do lagu teh kidung jemaat teh. Jika jiwaku berdoa kepadamu Tuhanku, ajar aku terima saja pemberian tanganmu dan mengerti dan percaya. Duduk nak. Berarti kita perlu juga belajar dengan doa, menerima, mendengar, mau menerima, memasukkan firman Tuhan ke dalam hati. Dang sepihak, manang dang holan satu arah tanyang tayamang. Jalan parpudi unang lomoni rohaku lomoni rohamasaut dijauh peuduti hamu lagu dah ate na patuluhon na parpudi ikon sa urdut do tanyangi dohot tabahenat tai asa unang holak kata tanyangi halak nasi pertangiang pardame dui nang hira-hira mogap di bansi tanoni marsinggang do ibana managam tuhani dung jupang petiki na sumurut arsaki Tuhan nama naluhon sude pangagoi ido pos rohana pardame ibana itu makanya kota bading gadong uluta mulu martangiang beda tung adong dope hosom di hita ikon saur do ali Tuhan leho madame di hami hapi di bereng madongan ne ina muse berhua muse marosi mokon na muse jangan ikon pardame do si pertangiang iko boy do tapatuduhon si pertangiang doa ya si pertangiang doa molo si pertangiang ngau ikut di botojol madu oh ala si pertangiang ikut labot doa ido songon tangiang tamulom dang adong halak manongga ki martangiang ate adong do idang beta martangiang namu se beta hari Tuhan
danga dong. Kan labok do halak na martangiang. Tuhan asiroham. Tuhan. Ina musik. Kan? Labok do halak si martangiang. Dak ke halak gorso-gorso martangiang. Tuhan, no, sada. Baca seorang, 2, danga dongi. Ale labok do halak si martangiang. Ikon sa urdo do tanyang tai di pabahenat tai. Dang holak kata. Buru margejeg-gejeg kita martangiang. Ale molo so paparange hodo tanyang tai. Saya ragu dengan itu. Hapur syok kumadok. Daku boto Tuhan. Di baheni taringo tu tangiang ikonadong do posinurhata. Tuhan pasti. Ada kata pasti di situ. Pasti Tuhan memperhatikan doa kita. Pasti Tuhan mempertimbangkan doa kita. Mungkin dalam bentuk yang lain Tuhan menjawab doa kita, atau mungkin dalam bentuk seperti yang kita inginkan, tetapi tidak seperti itu. Alena pasti namanginang uju martangiang pastihon ditangihon debatado tangyang tak. Di bahini tahaburjon mak martangiang. Tabaduduhom mak molo na tadasolhot hita do debata. Juk mahita martangiang. Ganup lakata tangiang mahita. Dang apal iko manglopit tangan martangiang. Budo bolang pe budo. Bamulu martangiang do iko malopit tangan ni nasiluteria teh. Tapi mar motor mak. Tuhan na. Balasiman lulus. Los tu rumah sakit mai bana. Kan itu. Rohado na martangiangnya. Molo tung pe diurupi hita asa songon martangiang lopit tangan dalam keadaan na normal dui. Ba molo tiki manupir hita. Habis Tuhan Yesus, alia meramai dari kita sampai nobel dem. Dapat. Jangan-jangan tu pendorangkon nama hita di bahaya nanti. Di bahani pasti homma amanginang adong hapor syota. Mangulu di hapor syotai mahita molo martangiang kita. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata mola tema di pasat rohanami tu adopamu. Dipakulingi hohami Tuhan mariti barita damasa. Nania ini panurang musi Jeremia. Ujutar hurung ibana di hurungan di sisi dekia. Raja nama kasuguh ibana. Nang petar hurung ibana. Nang pe sahalak na di hurungani. Didongani hodo ibana makatatai Tuhan. Dipakuling hodo ibana. Dipasahat hodo hata paposon rohana. Jupang mapakatayon. Rikot neng pabuamu tu ibana akan rikot. Asa diboto panurirang mi. Naso dipaso buho nguluna. Naung makalujahon ulaw mi. Ali Tuhan. Tarsongoni marahami. Juk naiho Tuhan roh Tuhami. Dipakulingi ho hami. Hape lalap hami. Manangihon akan na asing. Gabida kutanyo kami ho. Holan nariko di hami. Hodo na manangiho kami. Hape uju makatay ho Tuhami. Dangapala huleo kami roha do pikiran nami. Manangihon nanidok mi. Ali Tuhan nunga hubo Tuhami sautik taringo tu tangiang parsaurat do HPI dot ho hami dot ho uju martangiak kami na makatatai do hami dot ho makatatai papuaso na di bagasan roha do pikiran nang pedi boto ho Tuhan na masa di ngulu nami sadok ngulu nami yon dangadong nalibe di ho sikop do di boto ho ala itung di hari kotoko do Tuhan persaurani di pakatayon marhiti tangiang asa hutangi ho kami ho jala hami manangi hoko ali Tuhan urupi hami juk nai hagyo ni daging
sihol manang lungun ni rohanami mangabati hami manangihon hatam, manangihon suaram dibaheni Tuhan, urupi mahami asa terbaik kami uju martanya kami pos rohanami diajari todim hami martangiang manangihon ho jala pasahatun jauh-jauh nami alu-alu nami tua dopamu na sumurungi aidang adong nasotar patu paho pasu-pasu mah huriam HKBP Cibuburon mulai sana memek nama gudang satu nama tua pasu-pasu sudi parhaladuna nang pangulan nagok tiki na niuluhon ni uluan ni hurianami na tongon dang rap dohot hami ala marujung ulu ina pangitubu di nasida ali Tuhan apuli nasida apuli nang sudik ruas ni huriam na di bagasan arsak na marukil nuaing pargugoy nasida akan nagalelehon semangat di nasida akan namarsahit pamalum dohot akan na saya mangalului saya jupangan matuhan akarokap parkarijuan siya bingabingon ni keluarga dot akalan na asingi Tuhan tarlumubi hahipasoni pasahap may tuhami dang holan parsahiton manang hahipason ni pardagingon ale doho manang hahipason ni partodion nami asa tubu si hol ni rohan nami makatatay dohot ho Tuhan ganup tiki di nahubulu sami partikiani atong pasu-pasu ma hatami urupi hami mangkanguluhoni pasu-pasu parpungan namion pasu-pasu parsoran nami pasu-pasu nang bornginod di hami gabi borngin pangalapan ni gogo ma di hami Tuhan asa di bagasan lasin roha di bagasan hay pason di bagasan kesegaran hay marsugut lahu manguduti musya kaulon nami na pinasahami atong sa dosa nami amang asiroham di bagasan Yesus Kristus matanya kami tuho amen mari demahita laos tapasahat mapiliata Lasma rohamu makiri Lasma rohamu makiri Lasma rohamu makiri Lasma rohamu makiri Sai bengen dihapor suhon Sai bengen dihapor suhon Sai bengen dihapor suhon Sai bengen dihapor suhon Lasma rohamu makirim Lasma rohamu makirim Lasma rohamu makirim Tadeon ayat 2 las jongjong mahita Sai bengen dihapor suhon Sai bengen dihapor suhon Sai bengen dihapor suhon
kita martangiang alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya saot molo menuruham di Banua Tongon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari. Sisa merusa nami songon panesana nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, balua mahami san pangaku. Aihona puna harajaon, dohot agugoon, rodi asangapon saliling-liling. Amen. Asinirohan itu hata Yesus Kristus, holong nirohan di bata ama, dohot persaoran itu di porbadia ima, na mga ramoti hamusaluna. Amen. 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 Pangmusuh